Ukwentuleka kwabesifazane ezikhundleni eziphezulu kwezemidlalo kuphinde kwaba yisihloko esiseqhulwini njengoba umnyango wezemidlalo eEastern Cape ububambe ingqungquthela yensuku ezimbili yezemidlalo eMonti. Sibulise kuni e-studio kunye nakubaphulaphula emakhaya siza ngqo kummandla waseMonti nalapho inkomfa ejongene nemingeni amanina ajongene nayo kwezemidlalo equkunjelwa namhlanje. Ecam kwam ndinaye umphathiswa wezemidlalo apha ephondweni umama uFezeka Nkomonye. MEC, niphuma nezindululo ezinjani kule nkomfa? Masibulise kuwe Abongile, sibulise nakubaphulaphuli. Lusuku lwesibini lwenkomfa. Le nkomfa ijongene nokuba amanina ziziphi ingxaki ajongene nazo emidlalweni kwakunye nokuqeqesha okanye ukuphuhlisa nokulawulwa kwezemidlalo. Ezona zindululo zingamandla kukuba senza njani ukuba amanina siwanike amandla ukuthi bangenzi sweet bathathe imizuzu kuphela kodwa babe negalelo abalenzayo ekulawulweni kwezemidlalo. Siqaphele ukuba singanencutshe zabadlali kodwa bangabana asomelelanga cala lokuqeqesha okanye kwicala lokulawulwa kwezemidlalo asizokwazi. So ingxoxo ezilapha zezokuba urhulumente wenza njani ukunyanzelisa ukuba amashishini abinze ekuphuhlisweni kwamanina imidlalo yazamanina. Kwakhona urhulumente wenza njani uqinisekisa uba lamanina ayaphuma apha ayokwenza igalelo ekuqinisekiseni uba ayaqeqesha ayazibandakanya nakulawulo lwezemidlalo. Lowo ngumphathiswa wezemidlalo apha ephondweni umama uFezeka Nkomonye esichubela banzi ngale nkqubo iqukunjelwa apha namhlanje. Sizithathe ezintambo sizibuyisele kuni e-studio.